2024-мӗш ҫул тӗлне республикӑра куллен кӗлеткене пиҫӗхтерекенсен шучӗ 55% ҫитмелле. Эппин, кашни иккӗмӗш ҫыннӑн спортпа туслӑ пулмалла. Ҫапла пултӑр тесен мӗн тумалла-ха? Хӑш-пӗр спорт тӗсӗ валли нимех те кирлӗ мар. Калӑпӑр, юлашки вӑхӑтра республикӑра Скандинави утти вӑй илсе пырать. Ӑна валли икӗ патак ҫеҫ кирлӗ. Йӗлтӗр патакӗ те каять. Урана меллӗ пушмак тӑхӑнсан урамсем тӑрӑх чупма пулать. Анчах программӑна ҫыракансен шучӗпе ку ҫителӗксӗр. Ҫынсене илӗртмелле, суйлама май туса памалла тата хавхалантармалла. Кӑҫал ку проектпа ҫӗклекен чи пысӑк объектсенчен пӗри – Элӗкри бассейн. Вӑл Ҫӗнӗ ҫул тӗлне хута каймалла. Ун строительствине районӗпех сӑнаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен халиччен муниципалитетра бассейн ҫеҫ мар, ишме юрӑхлӑ юханшыв та пулман. Физкультурӑпа спорт комплексӗ кунта 2009-мӗш ҫулта хута кайнӑ. Малтанхи проектра бассейн пулнӑ, анчах каярахпа ӑна ансатлатма тивнӗ-мӗн. Халӗ бассейна спорт комплексӗпе юнашарах тӑваҫҫӗ. Корпуссене каярахпа ӑшӑ коридорпа ҫыхӑнтарӗҫ. Паян кунта бассейн хуранне бетон сий сараҫҫӗ, хушма пӳлӗмсем хӑпартаҫҫӗ. Ҫынсем ҫителӗклӗ миҫе ҫын ӗҫлет кунта халӗ? Ҫынсем ҫителӗклӗ, 20 ҫын ытла ӗҫлеҫ. Ҫителӗклӗ пока ҫак объем валли ҫителӗклӗ. Техники те, стройматериалсем те ҫителӗклех. Ҫителӗклӗ. Хӑҫан пӗтерме палӑртатӑр? Ну, ноябрь вӗҫнелле, наверное, планпала тухатпӑр пулӗ. Бассейн 25 метр тӑршшӗ, тӑватӑ йӑрӑмлӑ пулӗ. Унсӑр пуҫне салтӑнса тӑхӑнмалли медицина пӳлӗмӗсем пулӗҫ. Ҫӗнӗ ҫултан вӑл туллин ӗҫлесе каясса шанаҫҫӗ. Пирӗн юнашарах пысӑк шкул пур, Элӗк шкулӗ. Унта 700 яхӑн ача вӗренет. Вӗсем пурте, вӗсен программӑпа та урок, это плавание пур ведь-ха. Вӗсем ҫӳреме, ну, бесплатно тип ӗнтӗ вӗсем ҫӳреҫ, та тӳлевсӗр ҫӳреҫ вӗсем кунта. А аслисем тӳлевпе вара ҫӳреме пуҫлаҫ ӗнтӗ, график туса параппӑр та пурне те валли вырӑн ҫитет, вӑхӑт тупаппӑр, ӗҫлеме пуҫлапӑр. Сехетне, может быть, 9 таран мар, 10 таран ӗҫлеме пуҫлапӑр, каҫхи вуннӑччен. Пурне валли те вырӑн те ҫитет, вӑхӑчӗ те ҫитет, тупапӑр, туса параппӑр. Соревнованисем те ирттеретпӗр, мастер-классем те кӑтартаҫ кунта. Тӗп тӗллев – ачасене ишме вӗрентесси, аслисене сывлӑха ҫирӗплетме май туса парасси. Апла пулин те бокс, ҫӑмӑл атлетика, аэробика, йӗлтӗр спорчӗн секцийӗсем ҫумне ишев тренировкисем хушӑнсан ҫамрӑк спортсменсен ку енӗпе те наградӑсем пуласса шанаҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшсем пӗчӗк ачисемшӗн хавхаланаҫҫӗ, мӗншӗн тесен шыва кӗме юратаҫ пурте, а ишме пӗлмеҫҫӗ. Ҫавӑнпа ҫак бассейна туни пирӗн Элӗк районӗшӗн питӗ хаваслӑ. Пурте ӗнтӗ халӑх савӑнать, кӗтеҫ анчах. Кашни кун тӗл пулаҫҫӗ мана, ыйтаҫ, хӑҫан Валерий Николаевич бассейн хута ярапӑр теҫ. Ноябрьте, ну, ноябрьте мар пулас, Ҫӗн ҫул валли пурте купальниксем илӗр тесе калап пурне. Шкул ачисене пысӑк ҫитӗнӳсем патне хавхалантаракансем вара профессиллӗ спортсменсем. Спорт пурнӑҫ йӗрки наци проекчӗпе спорт шкулӗсене тӗрлӗ оборудованипе тивӗҫтерме палӑртнӑ. Калӑпӑр, халӗ Олимпийский стадионта футбол уйне ҫӗнетеҫҫӗ. Ку футбол спорт шкулӗн тренировка лапамӗ пулӗ. Реконструкцие виҫӗ уйӑхра вӗҫлемелле. Фундамент хатӗрлемелли вырӑнсене хатӗрленӗ. Ҫавӑнпах тата ӗлӗкхи кунта пулнӑ искусственное покрытине демонтаж енӗпе ӗҫсем пӗтеретпӗр ӗнтӗ, нумаях юлман. Эпир хамӑр та футбола юрататпӑр. Пирӗн ача-пӑчасем те футбол выляма юратаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫе питӗ кӑмӑлпа, вӑй-хӑватпа тӑвасшӑн ӗнтӗ. Футбол курма килекенсене те ҫӗнӗлӗх кӗтӗ. Хыпар пӗлтерекен табло, меллӗ те сарлака саксем пулӗҫ. Сусӑрсем валли те хӳтлӗхре ятарлӑ вырӑнсем тума палӑртаҫҫӗ. Кунтах ҫитес вӑхӑтра шӑм-шака, вӑй-хала ҫирӗплетекен хӑнӑхтарусем тумалли воркаут лапамӗ пулӗ. Тӑпра чавмалли ӗҫсене пӗтернӗ, щебень килнӗ. Тепӗр эрнере пуҫлатпӑр асфальтировать тума. Эпир шутлатпӑр, что сентябрь вӗҫӗ валли даже пӗтересшӗн. Но пӗтӗм ҫанталӑкран килет. Тоже кунта ҫӑмӑрта ӗҫлейместӗн и сивӗре ӗҫлейместӗн. Юсав ӗҫӗсене вӗҫленӗ хыҫҫӑн воркаут лапамӗнче ал вӑйӗпе туртӑнма тата вӑй-хала ҫирӗплетмелли ытти хӑнӑхтару тума 27 тренажер вырнаҫтарӗҫ. Ҫынна хавхалану кӳрекен тӗп ҫӑлкуҫ ун хӑйӗн ҫитӗнӗвӗ. Ҫак тӗллевпе Раҫҫейре ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр нормативсене чӗртсе тӑратнӑ. Сӑмах май, нормативсене тултаракансене паракан паллӑсене 2014 ҫулта Шупашкарта Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ форумра презентациленӗччӗ. Спорт пурнӑҫ йӗрки наци проекчӗпе килӗшӳллӗн республикӑра ГТО нормативӗсене ҫирӗплетмелли лапамсем йӗркелеҫҫӗ. Пӗлтӗр Шупашкар районӗнчи Улӑп физкультурӑпа сывлӑх комплексӗ ҫумӗнчи стадионта уҫнӑ ӑна. Ҫынсем кунта куллен кӗлеткене пиҫӗхтерме килеҫҫӗ, унтан нормативсене ҫирӗплетме. Пӗлтӗр ҫеҫ районти 2000 ҫын ылтӑн, кӗмӗл е бронза паллӑ илнӗ. Пандеми вӑхӑтӗнчи тӑхтав хыҫҫӑн ҫынсем халӗ туллин сывлӑх керменӗн майӗсемпе усӑ курма, тивӗҫлӗ наградӑсене илме пултараҫҫӗ. Хальхинче ГТО паллине илнисен хушшинче Николай Егорович Сапаркин пулчӗ. Эп ҫуралнӑ Энӗшпуҫ ялӗнче, Урмарский районта. Пирӗн садиксем пулман, ҫавӑнпа аттепе анне ӗҫе кайнӑ чухне мана шкула коридора кӗртесе хӑваратчӗ. Вара эп унта пӑхаттӑмччӗ, пирӗн унта ветеран Афанасий Петр Афанасьевич мӗнле урок ирттеретчӗ. Ман ҫав коридор спортзалта пулман чухне урок физкультурӑсем спортзал коридорта иртетчӗ. Вот ҫавӑнпа эп, наверное, питӗ ма килӗшнӗ ҫак ӗҫ. Вара пӗртак ӳсессӗн Петр Афанасьевич калатчӗ, йӗлтӗрпе чупнӑ чухне эп тӑрӑшса чупаттӑмччӗ те. Вот кунтан пулать, вот кунтан физкультурник пулать тесе мана калатчӗ. Вот ҫавӑнпа ҫавӑнтанах пуҫланса кайнӑ ӗнтӗ мана физкультурӑпа спорта юратма пуҫлани. А хӑҫан вот ҫав ҫирӗп йышӑну пулнӑ? Ҫирӗп йышӑну пулнӑ вӑл ман уже пӗр тӑххӑрмӗш вуннӑмӗш класра. Мӗншӗн тесен пирӗн шкула ӗҫлеме килчӗ Исаев Геннадий Николаевич, тренерӑн по легкой атлетике учителем физкультуры. Вот ҫав пире хавхалантарса ячӗ, соревновани илсе ҫӳре пуҫларӗ. Урмарта эпӗ ӗнтӗ хамӑр районта ҫӗнтерсе тӑнӑ. Пӗрмаях тенӗ пек Шупашкара килсе, Шупашкарта та вырӑнсем йышӑна пуҫларӑмӑр. Вот унта уже паллӑ спортсменсемпе, чӑваш спортсменсемпе паллашса кайнӑ. Николай Егорович паян Шупашкар районӗнчи Ишлей шкулӗнче ӗҫлет. 24 ҫул физкультура урокӗсене ертсе пырать. Юратмалла хӑвӑн ӗҫе. Ҫавӑнпа юратсассӑн вара ӗҫ те пулать. Но пример пулас пулать. Вот халь паян илтӗмӗр золотой значок, халь кунпа ача умӗнче мухтанап хайп тоже. Вот. Хамӑн примерпа. Вот. Эп мӗнле, сирӗн те ҫавӑн пек пулмалла тесе. Потому что пурнӑҫ тӗрлӗрен, лару йӗркӳ тӗрлӗрен, арҫыннӑн, эп ӗҫленӗ чухне арҫын ачасемпе калаҫап, что вӑл пулас салтак, пулас защитник. Он любой вӑхӑтра тӑмалла патшалӑхшӑн хӳтӗлеме тӑмалла. Ҫавӑнпа ун хатӗр пулмалла. Ну, хӗр ачасем, конечно, вӑл пулас амӑш, ача амӑшӗн те. Вот ҫакна хамӑр ӗҫре шутласа, пурнӑҫласа пырас пулать. Вӑл 50-55 ҫултисен хушшинчи норматива тултарса ылтӑн паллӑна тивӗҫнӗ. Ну, эп ӑна тӗрӗссипе каласан, пӗрмаях формӑра уроксем ирттереп, ачасемпе пӗрле чупа. Надежда, ман юратнӑ снаряд перекладина, турник те пӗрне. Ҫавӑнпа эп любой вӑхӑтра, хоть халь, туса пулма пултарап тӑххӑрмӗш ступень нормативне ҫичӗ раз подтянуть тумалла. А мӗншӗн юрататӑр? Темшӗн даже калама та пултараймас. Ну, ман пулать ун ҫинче. Ҫавӑнпа. А терапи? Терапи. Вот тепӗр упражнение пулать. Упражнение угол. Паян наградӑна илекенсем куллен спортпа туслине пӗлтереҫҫӗ. Анчах халиччен кӗлеткене пиҫӗхтерменнисем те кӑшт тренировкӑсем ирттерсен паллӑ илме пултараҫҫӗ теҫҫӗ вӗсем. Пӗлтӗрхи цифрӑсене илсен пирӗн районта 8000 ытла ҫынсем хӑйсем кӑмӑлӗпе норма ГТО сдавать тума хатӗр тесе пире пӗлтерчӗҫ. Ҫав 8000 ҫынран илсен 2000 ытла ҫын норма ГТО пӗлтӗр сдавать турӗҫ. Вӑл пирӗншӗн питӗ лайӑх показательсем. Кӑҫалхине илсен, кӑҫал 9000 ҫын таран хатӗр ҫак нормӑна сдавать тумашкӑн. Пурӗ 5 ҫулта ҫакӑн йышши 17 спорт кӗтесӗ пулмалла. Кӑҫал Вӑрнар, Куславкка, Сӗнтӗрвӑрри, Вӑрмар, Ҫӗрпӳ районӗсенче ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр нормативӗсене ҫирӗплетмелли лаптӑксем хута кайӗҫ. Халӗ район администрацийӗсем вырӑнне хатӗрлеҫҫӗ. Республикӑри спорт министерстви вара тренажерсем кӳрсе килӗ. Спорт объекчӗсене ҫӗнетме, ҫынсене спортпа туслашма, хавхалантарма пулӑшакан хушусемпе программӑсем республикӑра татах пур. Калӑпӑр, кӑҫал республикӑри ялсенче 10 футбол уйӗ тума палӑртнӑ. Унсӑр пуҫне Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан. Олег Николаев хушӑвӗпе ватӑ ҫынсене спортзалсемпе фитнес-залсене тӳлевсӗр хутшӑнма май туса панӑ. Ҫакӑ та йӑлтах, паллах, спортпа туслисен шутне ӳстерме пулӑшӗ.